Kainenyun ko Joel Arap Kimeto. Na Secretary General nebo ortinwek tugul chebo Kipsigis. Ortinwek chemi Kipsigis ko ortinwek 197. Ko en ortinwek chuto tugul ko miten, mami oret nekelen mami. Kicham kelen 196, lakini en oin ko mi oret agenge. Ne agenge en bichoto komi yu, Kapchesom. Kapchesom, kako oret nemi Kipsigis, nekicham kelen, mara kelen Kapchebisom, lakini Kapchesom ko kako ortinwek 197. Kit agenge nekakiyai en betutab raini, ko kakibwan lotit Mboroa, en kap Gogo Esther Sonoya, kereritab Kipchomber arap Koilekin, ole kikikonoren en remains chechik. So kit agenge nekiyayak ko tuguk ine chikobo raini keyoe ko kotab Kipsigis. Ko kakiibu sautik, nekikere kele kakeyai sautik, kakimi ak kandoik tugul chebo kanisa. Kora ak ng'alekab kipkaa, sautikab kanisa ak sautikab kipkaa. So kami kora biikab kipkaa, mi chukondo amut, mi chukami, kakinyorta olito biik alak chukoitu raini. So ng'alek chekokiyoe ine saiti ko ng'alechoto bo sautik ak any nyoetab kat. Kong'eten ketou Kipsigis Community Clans Organization en olibo year 2010, 2013, ko tuguk chekikindounen Kipsigis ko kikakile ngot komi lelutik chekikeyai Kipsigis, ko tuguk chenyolu kisubi ak keyai ko nyoetab kat ak kotililetab kei. Amun kiy age tugul, sikar ibor chito, konyolu itililgei, nyolu inyo kat. Sikar konyonjin berurto kora nekararan neo. En betutab raini, ko kakebwan, kaketuiye ak clan nebo Talai, kosubkei ak lelutiet nekakile, kimakirutechi Kipchomber arap Koilekin boisiek chekibo oliep Kipsigis, kasarta nekimi jela. Kole ko kikamwa ng'oliondonoto, boiyondonoto ng'olion. So ko karaini ko kakibwone koki Kipsigis tugul, ortinwek tugul kele ngot komi kiy nekikaak nekakilelchi boiyondoni, kelen Kipsigis nyoetab kat. Ako kan kakesom nyoetab kat, ko kakonyoiwech kat ak ichek Talaek. So en tumdo nekiyoe nebo ng'alekab nyoetab kat, komi konyil chechang. Miten ngele kibendi process nebo nyoetab kat ku en chebo koito, en chebo chekiyai tuguk cheyachen, en chebo lelutik mbalimbali. Komiten ole kisupto en ng'alekab nyoetab kat. Ko process nekobo raini, ko kokiyoku boisiek chekokando amut, ako kotuiyo boisiek choto tugul, kokibir tarta, ako kole, kararan tarta. That is why si koyanwech kotab Talai nyoetab kat, amun korur tarta. Ko en ng'alekab kandoik, ko en ng'alekab kandoik iman chebo Kipsigis. Kandoinatet ne kerkei ngunon ak nebo boiyot Kipchomber arap Koilekin, ko kandoinatet nekimi en Kipsigis ko kimako political. Kandoinatet nekimi kong'eten keny ko kikonu Mungu. Akot nguni kandoinatet nekitinye en Kipsigis komiten kokikonech Mungu kandoinatet. Lakini no kiibu chumbek, ko no kibendi kebire kura ak kiale. Lakini chito ne kandoindet neu Kipchomber arap Koilekin, ko kimakibirchi kura, mami kura chu kial. So chuto chu olen political, kowendi chito kokoito siling 50, siling 20, siling 100, birekei ptuinik. Lakini kandoinatet nekikonu Mungu sikondoita chito, Ko kandoinatet nekakomuny ko kolupkwom. Ako nyone akot inegei, mebore ile nyokelenin ndo. Amun chichoto indoi kotindoi qualities chebo keret. Ingen tukuk chebwone chekororon, ingen tukuk chebwone cheyachen. Ko kandoinatet any noto ne kitindoi en bororietab Kipsigis, kekose tasop Kipsigis. Kou kandoik choto chu kitai, ko kikikose tasop Kipsigis, ko tos nee netokiyai sikesopchen kokii Kipsigis. Ko agenge ko noto kotililetab kei ak nyoetab kat. Now in political leaders, ko kikimwochi, kikikur kemwoi ke-inviten, lakini ngot mabwa bak, kikaki-inviten kora en tuyet nekikitinye en Kapkatet. Ako kikakinyi Kipsigis Kapkatet. Amun is, kaka kole Kipsigis kakikurkei kebe tuiyetab Kipsigis. So, yon kakimwoi political leaders, kikindoi ng'echeret, ako kisome ng'echeranato. Lakini kandoinatet nebo Kipsigis, komiten milele ak milele. Kandoinatet nebo politics ko kenyisiek 5, kenyisiek 10 kochang'a. Nibuch, kikisome kityo en Kipsigis kele, ndakinyoru en Kipsigis kandoindet nekosyi rirek Kipsigis, komuche kobur any noto bo political leaders kenyisiek chechang kou bororiosiek chun alak. Amun ngunon en Kipsigis, wendi chito ng'echeret kenyisiek 5 ko kakeswach. Anan kenyisiek 10 ko kakeswach, konyake, ko kenyisiek 5 kakeswach. Ak kebore moni, amune? Ak kit nekiyayak ko makase kandoichuto, matokokas rirekab biikyik. Lenen nee biik in the ground? Lenen nee chichin tindoi kura, nebire kura inendet? Ko nebuch ko among'u ale kawolu ko en oret nekararan. Kainenyun ko Joseph Arap Towet. Ameng'une olimbo Bomet. En betuni eb raini ko kakibwan olibo Loti, Timborwa, igorto nekokitinye Kipsigis ak Talai. Ko en tukuk chekakiyai, komi boisiek chekokait amut konyokoyai tumdo. Ko tumoto netai en nyoetab kat, komi mengit nekokiket amut akoi ireyu. Subui komuchi boisiek kobir tartet ak mengoto. Ko netai keenye ak keker kit nekoiburto moenyin, kokonech, kokokochi boisiek tartet. Mi oret nekeren. Ko kango kaketar, kango tatar boisiek choton, kinyokeng'alal. Kibur ak kisib kesom nyoetab kat boiyot nekikoru. Ko kisib nyoetab kat, ko netai ko chego chekindo sotet chekakisut. Nebo oeng ko kekere seretiot. Noton ko koborunetab nyoetab kat. Ko ketumchi kirerit. Among'u ale koker atumchini kora kirerit. Kiserchi ko kinaka. Kakinoko cheo asikokon nyoetab kat. Ko noton kekere kora komine chepyosok kokamin sosiot. Sosiot komaanishoni, sosiot ko nekisute sotet asikor komong kwosek ko kakiboisie sosiot. Ko noton ko nekakikochi chepyosok komin. Ko nyoetab kat nonito, mami kit age en nyoetab kat nebo Kipsigis. Ng'olion non mamwa en ng'alekab kandoinatani eb Kipsigis ko kikomengekitu biik, mekongen nyoetab kat. Akot ndenyoru chichoton masomin nyoetab kat en kit nekoityoru amu oo. So mekongen nyoetab kat, ako mekongen kole mi kwanda ak kamet. Amune? Moingen ot kole mi kwanusiek yu kosome nyoetab kat akobo ichek. So kii kakiyai ko nekakiyochi lagok chebwone. Kiyochini biik alak, ako echek keyoe karon konyokoyai alak. Ngot ko makimuch kesich, komi chenyokoyoe. So mi nyoatinwekab kat chekeyooti nguni. Ako kitesetai kesome nyoetab kat. Kikichabaita keleni Jehova konyochwech kat en tuguk alak chemokingen. Lakini chekingen keyoe. Chon kaikas kele kimoe keba olimbo Kipkelion, kebendi kora keyai choton asikonyoiwech kat Kiptayat. Otherwise, amale kongoi asikotoretech Kiptayat en yondo. Chomyo kole chomyo. Kotab Talai Kipsigis chomyo kole chomyo. Tinye mie kole tinye. Tinye sobon kole tinye. Tinye iyotet kole tinye. Tinye murenik kole tinye. Tinye chepyosok kole tinye. Tinye lagok kole tinye. Baibai kole baibai. Kim kole kim. Lugoni kakebwan boiyotab kaa kakesob kele kotab Kipsigis. Kosopcho kole sopcho. Koek biik che iku. Koek agenge kole iku. Luget ne sete kosete age tugul ako bor kole bor. Bore kole bore. Tinye kalyet kole tinye. Tinye sobon kole tinye. Tinye lagok kole tinye. Lugoni nyoni ut kole ut. Kikas en Nandi kole kikas. Kikas Kipsigis kole kikas. Ut kole ut. Mie kole mie. Mie kole mie. Baibai kole baibai. Kasanet ak kebendi kokas kole kikas. Kebendi kasanet, kikas kole kikas. Kipkai kekang'etunyo boisiek kole bo. Bo kebendi kole bo. Bo kasanet kole bo. Bo Kipkai kole bo. Kim kole kim. King kole king. Keba ama kebendi kapkokyo. Serek. Lein ko Talai ak Kipsigis, kosin kole kosin. Kango kosin ko kange kole kange. Kange kole kange. Tinye bororiet, tinye kole tinye. Tinye cheplagok, tinye kole tinye. Tinye murenik, tinye kole tinye. Tinye kandoik, tinye kole tinye. Kango tinye kandoik ko kosin kole kosin. Lein ndech emoni ip kolenjin tekat kole tekat. Lein kasat kole kasat. Lein kikas en Tugen, kikas kole kikas. Kikas en Nandi, kikas kole kikas. Kikas en Merkwet, kikas kele kikas. Kikas en Kipsigis, kikas kole kikas. Lein kangekas koyebit kole yebit. Lein murenik ak ichek ak boisiek kosin kole kosin. Lein murenik chok tinye itit, tinye kole tinye. Lein yebit kole yebit. Lein kitinye kandoichu chok bo Kipsigis ak kolenjin yebit kole yebit. Lein kas kosin kole kosin. Tinye long'et, tinye kole tinye. Tinye ikondit, tinye kole tinye. Kango tinye ole ikondit, kango mi ng'aimet ko cheot kole cheot. Ara nguno ne ngamwa kole baibai kole baibai. Mie kole mie. Bo Kasanet kole bo. Bo Kebenik kole bo. Bo Kipkakek kole bo. Bo Ng'etunyo kole bo. Bo Kipsigis kole bo. Bo Tugen kole bo. Bo Keiyo kole bo. Bo Merkwet kole bo. Bo Sabin kole bo. Soboni ko bo kotab Kalenjin bo kole bo. Tinye miein kole tinye. Tinye arekwak kole tinye. Tinye sobon kole tinye. Borotoni kakekonech en emoni ko kakebor kotab Kipsigis bore kole bore. Kokobor lakwet bore kole bore. Ngebe nguno Kiptayat ko kokomindos tuga kemwoe kongoi iman kole iman. Iman kole iman. King kole king. Abo kasaretab Chebet.